Kumpipate nihna bung 2. Vana Elija laktouhna. Huan Toupan Elija ping pei a, van a a pi tou dingin hichi ahong hi a, Gilgal apan Elisa toh Elija a pawt uhi. Elija in Elisa kiangah, Hiai ah ana om dih, Toupan Bethel apan a pai dingin a hon sawl, a chi hi. Elisa in, Toupa hinna leh na hin bangin ka gen ahi, kon nusia kei hial ding, a chi hi. Huchiin Bethel ah a pai sukkhawm uhi. Bethel a om zawlneite tapate Elisa kiangah a hoh ua, a kiangah, Tuniin Toupan na heutupa a hon lak mangsak ding chih na thei hia? a chi uh. Aman, Hi thei mah ing, dai un, a chi hi. Elija in a kiangah, Elisa, hiai ah na om dih, Toupan Jeriko ah hoh dingin a hon sawl, a chi hi. Aman, Toupa hinna leh na hinna bangin ka gen ahi, kon nusia kei hial ding, a chi hi. Huchiin Jeriko ah a hoh khawm ta uhi. Jeriko a om zawlneite tapaten Elisa a va naih ua, a kiangah, Tuniin Toupan na heutupa hon lak mang sak ding chih na thei hia? a chi uh. Aman a dawng a, Hi thei mah ing e, dai un, a chi hi. Elija in a kiangah, Hiai ah na om dih, Toupan Jordan ah hoh dingin a hon sawl, a chi hi. Aman, Toupa hinna leh na hinna bangin ka gen ahi, kon nusia kei hial ding, a chi hi. Huchiin a nih un a pai khawm ta uh. Zawlneite tapate laka mi 50 a va hoh ua, amaute zawn gamla kuam tak ah a va ding ua, amau gelbel Jordan gei ah ana ding uhi. Elija in a puan a la a, a lom zial a, tui a sat a, a lang tuak ah a hong kikhen ta hi, a hong khon ta a, huchiin a nih un lei keu ah a pai ta uhi. A galkah nung un hichi ahong hi a, Elija in Elisa kiangah, Na kiang apan lakmang a ka om main, bang ahia ka hon hihsak ding hon ngen in, a chi hi. Elisa in, Na kha tan nih leng, na kha tan nih tang leng, a chi hi. Aman, Thil haksapi gen na hi ve, haksa mahleh na kiang apan lakmang a ka om lai a na muh leh na tang ding, na hon muh kei leh bel na tang kei ding, a chi hi. A pai kawmkawm ua, houlim lai un hichi ahong hi a, ngaiin, mei kangtalai leh mei sakolte a hong kimu guih uhi. A kal ua kigolh in a kikhensak ta a, Elija bel ping pei in van ah a pi tou ta hi. Elisa in huai a mu a, Ka pa aw, ka pa aw, Israel kangtalai leh sakolte a tuangte aw, hichiin a kikou hi. Huchiin Elija a mu ta kei a, ama puan a man a, phel nihin a bot kek hi. Elija puan a hong kia leng a tawm a, a pai kik nawn a, Jordan lui gei ah a ding hi. Elija puan a hong kia a la a, huaiin tui a sat a, Toupa Elija Pathian koi ah, a chi hi. Huchiin tui a sat takin a lang tuak ah a hong kikhen a, Elisa galkah ta hi. A galkah ta hi. Huai Jeriko ah zawlneite tapa amah zawn a omten a muh un, Elija kha Elisa tungah a tu mah ve, a chi uhi. Ama mu dingin a kuan ua, ama ah lei siin a kun suk uhi. Amaute'n a kiangah, Ngaiin, na sikhate'n mi ngalhat pipi 50 ka ompih uh, na heutupa zong dingin sawl ve. Toupa kha in la tou ahi dia, koilai tang ah hiam, koilai phaizang ah hiam, a kia khat tou ahi mai ding, a chi uh. Aman, Kuansak ken, a chi hi. Zumhuai khop a a nget nung un, Kuansak ve ua, a chi khong hi. Huchiin mi a 50 a sawl ua, ni thum sung a zong ua, himahleh a mu zou kei uh. Jeriko ah a ni tuan laiin a kiangah a hong nawn ua, aman a kiang uah, Na kiang uah kuansak kei un ka hon chi ahi kei maw, a chi hi. Elisha thillamdang hihte. Huan hiai khua a miten Elisha kiangah, En in, hiai khomun a nuam mahmah a, ka toupa un leng na hon muhpih hi. Himahleh tui a hoih kei a, a gam mahmah gah suah theilou gam ahi, a chi uhi. Aman, Tui thawl thak hon la unla, chi thun un, a chi hi. Huchiin a hon la uhi. Tuikhuk ah a hoh a, chi a thehlut a, Toupan hichiin a chi, Hiai tui ka limsak ta, tu ban siah sihna leh gah suah louhna a om nawn kei ding, a chi hi. Huchiin Elisha gen bangin tuni tanin huai tui a lim ta hi. Huai apan Bethel ah a hoh tou a, lampi a a pai laiin khua apan pasal naupang a hong pawt khia ua, a hong nuihsan ua, a kiangah, Nang lugiaupa va hoh tou in, nang lugiaupa va hoh tou in, a chi uhi. A nunglam a nga a, amau a mu a, Toupa minin a hamsiat ta hi. Huchiin huai gamnuai apan vompinu nih a hong pawt khia ua, a lak ua naupang 12 a bal gawp uhi. Huai apan Karmel tangah a hoh a, huai apan Samaria ah a pai nawn ta hi.